Père bien-aimé, en ce matin je me tiens devant toi avec un cœur brisé et rempli de révérence. Le thème qui me guide aujourd'hui est celui-ci. Détruis les idoles de ta vie avant qu'elles ne te détruisent. Père, je commence ce jour en déclarant que le trône de mon cœur n'appartient qu'à toi et rien, absolument rien ne peut prendre la place qui t'appartient de plein droit. Merci Seigneur pour le don de cette nouvelle aube. Merci pour le souffle de vie, pour la santé qui me soutient encore, pour la famille qui marche à mes côtés. Merci parce que, même dans un monde d'incertitude, tu renouvelles tes miséricordes chaque matin, comme il est écrit dans Lamentation. Les bontés du Seigneur sont la cause de notre survie, car elles ne finissent jamais, elles se renouvellent chaque matin. Grande est ta fidélité. Père, c'est ta fidélité qui me soutient quand mes forces semblent petites. C'est ton amour qui me relève lorsque le poids de la vie cherche à m'engloutir. Mais en ce matin, Seigneur, je viens aussi confesser ma faiblesse. Je reconnais que trop souvent j'ai laissé des choses passagères occuper le centre de mon attention. Combien de fois, au milieu des factures qui ne se ferment pas, des nouvelles lourdes qui arrivent dès le matin, ou des préoccupations pour l'avenir des enfants, ai-je laissé l'anxiété devenir plus grande que la confiance en toi? Combien de fois le travail a-t-il défini ma valeur plus que ta parole? Combien de fois ai-je couru après la reconnaissance des hommes au lieu de me reposer dans ton regard? Père, je me repens. Je me repens d'avoir laissé place à l'orgueil, à l'inquiétude excessive, à l'attachement aux choses qui ne peuvent pas me sauver. Dans un monde de l'an 2025, où tout exige de la hâte et une comparaison constante, je me suis souvent vu placer le téléphone, la carrière, l'apparence, ou même mes propres peurs à la place qui devrait être tienne. Je reconnais, Seigneur, que rien de tout cela ne peut remplir le vide de mon âme. Toi seul est suffisant. C'est pourquoi, aujourd'hui, je me rends. Je confesse devant toi que je dépends totalement de ta grâce. Sans ta présence, mon cœur se perd. Sans ton esprit, mes pensées m'écrasent. Sans ta main, je ne trouve pas la direction. Comme le psalmiste l'a déclaré, « Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, et renouvelle en moi un esprit ferme. » Que ce soit aussi ma prière en ce matin. Prends, Seigneur, la première place dans ma vie. Arrache de moi tout attachement caché. Brise les idoles silencieuses qui s'élèvent dans le cœur. Apprends-moi à marcher avec toi dans la simplicité et dans la vérité, en croyant que rien ne peut me donner sécurité, paix ou joie en dehors de toi. Père bien-aimé, je commence ce jour dans la repentance et la gratitude. Je reconnais que je suis petit, mais ton amour est infini. Je reconnais que je suis faillible, mais ta grâce est plus grande que mes fautes. C'est pourquoi je t'offre cette nouvelle aube, croyant que vivre dans ta présence est le plus grand trésor qu'un cœur puisse trouver. Amen. Père bien-aimé, en ce matin j'élève ma voix en supplication pour la protection qui vient uniquement de toi. Seigneur, couvre ma maison de ton manteau de paix. Scelle les portes et les fenêtres de ta présence, afin qu'aucun mal visible ou invisible ne trouve de place parmi nous. Garde ma famille de tout danger, de toute inquiétude et de tout esprit de peur. Que chaque chambre soit enveloppée de ta lumière, que chaque cœur soit fortifié par ta présence et que ta paix règne sur nous comme un bouclier inébranlable. Seigneur, je t'adresse ma prière pour mon esprit et pour mon cœur. Accorde-moi la sérénité intérieure pour affronter les jours troublés et un repos paisible pour les nuits à venir. Que tes anges se tiennent autour de nous comme des sentinelles de lumière, veillant sur notre marche, gardant nos rêves et éloignant toute pensée d'affliction. Que les heures de sommeil soient abreuvées de songes de paix et non de tempêtes de l'esprit. Que notre repos soit restaurateur et que ton Saint-Esprit nous visite dans le silence de la nuit. Même face aux afflictions de ce temps, je choisis de mettre ma confiance en toi. Seigneur, en l'an 2025, lorsque tant de nouvelles nous troublent, lorsque l'insécurité plane sur les foyers, lorsque les responsabilités semblent écraser les épaules, je déclare que mon espérance repose sur tes promesses éternelles. Ta parole nous rappelle que, dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Rien ne pourra nous séparer de ton amour, ni les pertes, ni les maladies,
ni les difficultés financières, ni les incertitudes de l'avenir. En Christ, nous sommes gardés, soutenus et conduits vers la victoire spirituelle. Père, fortifie ma foi. Lorsque les vagues s'élèvent, apprends-moi à regarder à Jésus et non à la tempête. Lorsque le découragement tente de m'abattre, rappelle-moi que ta grâce suffit et que ta puissance s'accomplit dans la faiblesse. Donne-moi la force de vaincre les tentations, le courage d'affronter les épreuves, et la joie véritable qui ne dépend pas des circonstances mais qui coule de ton esprit, demeurant en moi. Et maintenant, Seigneur, dans la prière d'intercession, je place devant toi ceux qui sont dans le besoin. Père, touche les malades de ta guérison. Étends ta main puissante sur ceux qui sont dans les hôpitaux, sur ceux qui mènent des batailles silencieuses contre les douleurs du corps ou de l'âme. Console les endeuillés, Seigneur. Essuie les larmes de ceux qui ont perdu des êtres chers et montre-leur que ton amour est capable de soutenir même dans les vallées les plus sombres. Père, je t'élève aussi ceux qui se sentent perdus, éloignés de ta présence, marchant sans direction. Que la lumière de ton évangile brille sur eux, que les cœurs endurcis soient brisés par la puissance de ton esprit. Que des âmes soient sauvées, des familles restaurées et des foyers remplis de la paix que toi seul peux donner. Seigneur, apporte la réconciliation là où il y a division, l'espérance là où il y a désespoir et la vie là où il ne reste que cendres. Que en ce jour, Seigneur, ta présence se répande non seulement sur ma maison, mais aussi sur tous ceux qui t'invoquent. Que ton amour soit comme un baume qui guérit les blessures, renouvelle les forces et accorde une paix qui surpasse toute intelligence. Et je te rends grâce, car je sais que tu entends la prière sincère. Je sais que ce n'est pas en vain que je me tiens devant toi. Je t'abandonne tout entre tes mains, avec foi et confiance, croyant que ton amour est plus grand que toute douleur et que ta victoire est déjà assurée en Jésus-Christ, notre Seigneur. Amen. Seigneur bien-aimé, j'arrive à la fin de cette prière avec le cœur incliné dans une profonde gratitude. Merci pour ce jour que j'ai vécu devant toi. Merci pour les heures de travail, même les plus fatigantes, qui ont apporté subsistance et dignité. Merci pour les instants de silence qui m'ont rappelé ta présence. Merci pour les larmes qui ont enseigné la dépendance et pour les sourires qui ont été un baume pour l'âme. Aujourd'hui, Père, je consacre devant toi chaque parole que j'ai prononcée, chaque geste que j'ai offert et même les silences que j'ai gardés dans mon cœur. Tout t'appartient. Je t'élève ma louange, Seigneur, car je sais que dans chaque détail de la vie, tu as agi. Je t'élève ma louange pour les petites victoires qui passent souvent inaperçues, le café chaud qui réchauffe le corps le matin, le message inattendu d'un ami qui apporte la consolation, ou le souvenir d'une étreinte qui redonne des forces au milieu de la fatigue. Je t'élève ma louange aussi pour les délivrances invisibles, pour les réponses qui ne sont pas encore arrivées, mais qui sont déjà en préparation. Je t'élève ma louange, car dans un monde confus en 2025, tu demeures immuable, plein de grâce et de fidélité. Père, je ne veux pas seulement remercier, mais aussi crier vers toi pour une transformation continue. Je ne veux pas être le même demain. Façonne mon cœur chaque jour, brisant ce qui doit être brisé et édifiant ce qui vient de toi. Lorsque le poids de la routine me fera oublier ton soin, rappelle-moi que tu es le Dieu qui soutient l'univers et qui pourtant prend soin de chaque détail de ma vie. Lorsque l'anxiété voudra me tenter, montre-moi que ta paix est plus grande que toute peur. Lorsque la solitude m'entoure, fais-moi me souvenir de ta promesse de ne jamais m'abandonner ni me délaisser. Seigneur, beaucoup de ceux qui m'écoutent aujourd'hui vivent des réalités silencieuses. Une mère qui porte des inquiétudes pour ses enfants, un père qui se demande s'il pourra payer les factures de ce mois, quelqu'un qui lutte contre des douleurs intérieures que personne ne voit. Pour ces cœurs mélancoliques et fatigués, je prie, afin que ta présence soit une force renouvelée. Montre-leur que la vie ne se résume pas aux afflictions du moment, mais qu'il existe une espérance ferme en Jésus-Christ, une espérance qui traverse toute obscurité. Aujourd'hui, je déclare par la foi, Jésus-Christ est le Seigneur de ma vie. Il est mon refuge, mon rocher et mon salut. Aucun idole n'aura de pouvoir sur moi, aucun fardeau ne sera plus grand que ta grâce.
je termine ce jour avec la certitude que je suis aimé, gardé et conduit par tes mains éternelles. Et je proclame, la paix de Dieu gouverne mon cœur, et rien ne pourra voler l'espérance que le Christ a plantée en moi. Père bien-aimé, je conclus cette prière avec révérence et confiance. Règne dans mon cœur aujourd'hui et toujours. Au nom de Jésus-Christ, je prie et je rends grâce. Amen.